Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ini saya uh, akan melatih burung perkutut. Uh, ini dulunya namanya pelentong dari seragen, dan sekarang saya akan latih burung tersebut terapi jalan-jalan, uh, terapi kendaraan. Uh, saya ingin mengajak... Uh, Si Pelontong ini terapi perjalanan putar-putar uh, kota uh, dalam kota supaya uh, adaptasi dengan lalu-lanang kendaraan sepeda motor maupun mobil uh, dan ini si Pelontong dari Seragen dulunya silsilahnya dari Seragen uh, biar uh, tambah mentalnya tambah bandel dan bisa jalan lapangan uh, fungsinya begitu dan uh, tambah jinak uh, ini lagi proses uh, habis mabung ini situ uh, dan ini uh, plentong ini dulu saya ambil malam-malam dari seragen dari teman uh, kongmania atau dari teman atau saudara kongmania dari seragen dari mas gundes seragen terima kasih mas gundes telah memberikan uh, eh, apa kelangenan si Gentong kepada saya. Semoga saja bermanfaat untuk saya pribadi dan bisa menghibur saya pribadi. Uh, dan ini saya akan menggunakan sepeda motor ini untuk jalan-jalan si Gentong agar mentalnya tambah bandel, tambah uh, rajin manggung dan uh, tidak pemalu kalau di atas gantangan dan tidak uh, tidak gerabiakan gitu ini ya saya set dulu ini sengaja saya bawa naik sepeda motor tidak saya kerodong fungsinya apa biar terbiasa dengan lalu lalang kendaraan sepeda motor maupun mobil maupun warna-warna di sekitar lalu lalang orang-orang yang lewat dan keramaian dan lain-lain itu fungsinya untuk pencinaan dan melatih mental sendiri kalau untuk manggungnya ini si Blendong ini uh, udah bisa, maksudnya udah lama manggungnya. Jadi uh, ibaratnya orang itu udah bisa nyanyi, tapi kalau untuk buat uh, sekelas lomba dia harus dilatih mentalnya untuk agar uh, kuat mentalnya uh, tetap manggung bila di suasana lomba, entah itu lomba kerean maupun lomba gantangan begitu kurang lebihnya begitu logikanya. Jadi kalau cuma uh, manggungnya udah bisa, jadi untuk mental uh, perkutut-perkutut uh, yang lebih tua atau lebih-lebih bermental baja itu dia sering uh, pemalu atau sering uh, minder dulu, istilahnya kalau orang itu, jadi harus dilatih uh, beberapa hari maupun beberapa bulan maupun beberapa tahun untuk menghasilkan hasil yang maksimal. Uh, dan ini saya akan uh, mulai melatih perjalanan menggunakan sepeda motor uh, ke uh, teman atau ke rekan saya atau ke sesepuh saya mbah nyon yang berada di utara tugu yogyakarta jadi ini si plontong akan saya ajak jalan-jalan uh, keliling kota tanpa kerodong ini fungsinya untuk melatih mental itu sendiri uh, dan ini saya akan mengeset uh, kamera ini saya akan taruh ke dalam uh, apa sangkar burung perkutut tersebut uh, gimana pola atau uh, tingkah laku si plontong ini Uh, simak video saya ini sampai habis, uh, ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah tentang ulasan video ini. Ambil ulasan-ulasan yang bermanfaat, jangan diambil ulasan-ulasan yang tidak bermanfaat. Uh, salam rahayu, salam komania dari Sabang sampai Merauke, tetap jaya selalu, tetap melestarikan budaya uh, perkutut lokal Indonesia. Uh, dan ini saya akan mengeset dulu, saya kamera akan saya taruh di dalam sangkar semoga saja tetap tenang tidak grepejakan

Dalahahkan helawala cumber naki Wahwah rimba perookatu.